Takhuk tai bukhuk song, khapangni takhuk tai bukhuk song, nai tongnai joto lukurokno haino hai jorani news o lamsogo. Tini belaino violence kwrwi khlaiwi ba kuno o jagao kuno disturb kwrwi khlaiwi kaham khlai shanti sompriti khaino, Tipra Mothani movement choli tongmani, Tipra Mothani 12 hour ni strike choli tongmani o jagao kisa jorao thung khlai thangkha, kiri lai thangkha, tamoni hwnkhe o jaga bum ma laima bai joto Tiprasa rok hai khe bo movement khainai rok belaino kiri laijak. Bomo hai khe bum mankha, sabo okokha, o kok rokno chwng salainai, bo ani gandaro tongo Bidhan sir, bo puila o je bum manphro bo, bo haino soyong tongo, bo nukjak, bono puila nugo hwnmani, bwswk jora tei kwbwi nwng da puila bum nuk o jaga? Belai khe hambai. Jehephuru ang yakni je borok gathering, borok chakya wngwi nai, jehetu ayang gari jam wngwi hwnwi saimanwi nai, o gari no chwng manage khaina thang tini, manage khaina thang tini, ekta lama kinaro khoroksa TSR, bo abono waphik bai ekherek tongmani nukha ang. O bumno? Hingkha khe ang wakhare swkha, sir obo tamo hwnmani kunuya, kunuya hwnwi sao. Bo sana nailiya? Bo sana nailiya. Bo khe ki saichung da aphuru o TSR? Tei khoroknwi naisigwi tongo. Tei khoroknwi omai kinaro bachaui naisik tongo, bo headphone thumjak, waphik bai ekherengmani. Abo ki sorokni? Sorokni 3 adok ki 4 adok wngana. Acha, acha, acha. Omai kisa hala bo, abo. Hingkhe ano waisano borok tamo kha, ang sai rwkha je dolongno nukha, oro bum phone sai rwkha ang bo. Ang saimani thako bum wngna hwnwi, keslo ang bum hwnwi saimanya aphuru. Rapjak. Hingkhe bum hwnwi saimankha, hingkhe ang bum hwnwi sai rwkha. Hingkhe chini dolo jehetu thangkha aro tamo bum bum hingkhe, hingkheno chwngno ano usulno naikha. Phiya ba ano khagwi sikha, asol khe. Sarna nailiya. Sarna nailiya. Khaknai rok sabo? Khaknai aro BSF rokno. BSF rok ano norwi sikha. Bono ang tlang thang, tlang thani khe chini je dolo tongo, bo borok bo norjak baikha. Jehetu chwng awai wng thangkha, abo khe chwng thangkha khe, chwngno a jaga lama rwliya. Norokno khagwi tongkha. Khagwi tongkha. Sajaknai kiri. Ano khe ayang par khai rohorkha ano khe. Norokni borok kom o jaga. Aphuru kom chwng just gari je kwchai tongmani tangwi kwcha. Chini borokno je o jaga o movement je phainai rokno chwng tubuna bagwi chwng aro lamsokna bagwi thangmani ta. Omai kaisa movement omo hai bum rima bai nini, sabo rikhana, tamo naimani, bisingni kok tamo wngkhana nwng tamo uansuk? Bisingni kok saima mani khe chwng saimano je gari o BSF dress chumui nai public kintu bo bini kunu main plate kwrwi, main plate kwrwi hinwi no chwng jehetu gari twi chwng nuhurkha kintu aphuru bo khusuri tongmani nukha. Khusuri tongmani nukha khe chini borok rok tamo wngkha o borok bum khitanai chwng saimankha. Aphuru khe naimani kunu bini main plate no kwrwi. Hingkhe abo hai bo bai kunu sanani sujug rwliya, jehetu BSF rok kwbangma lama kasui chwngno a jaga rohornani chesta khailiya. Phiya bo chwng bono bo romaliya tabuk khai. Bo khe police wngya? Bo chwng je uansukma bo police ya, bo kunu main plate o kwrwi. Eso bini dress je bo, bini je dress, BSF ni dress ya, o ko chehara ya. Naimwthang rok bono bahai khe tubui phaikha, omo hai khe? Abo borok saimansinai, bahai khe borok tubui phaikha, nichoi abo BJP ni ko tongo, chal tongo. Or je Tiprasa ni je movement no nosto khainani bagwi, Tiprasa no bum ri butharnani bagwi, karon BJP ni chal, chwng je uansukmani ta. Bumung sitra khe. Bumung sitra khainani bagwi, o movement no nosto khainani bagwi, omo khe chal khaimani ta, chwng uansuk ta. Paithago tamo wngkha yagulo? Paithago no wngkha, chwngno je norkha khe oro ni borok norkha, oro ni borok norkha, borok je latha cha sa, omo hai se wng tongsu. Karon bono ani rok kisa misa haino wngkha na. Borok to omo hai se bumung khita jao wngkha kisa misa chini borok bo joli jakha. Amo hai rok borok sono jehetu lathi cha sana rok chesta khainani naikha. Chwng jotono pal khe palai tongmani jaga o. Tini chwng nukha je BJP, IPFT sorkar je nukha, bum je khitarwi, bum khitarwi je o Tipra Mothani bondno dongso khainani bagwi chwng je nugwi mankha. Kintu obo hai khlainai chini Tiprasano ori pori khaina naimani, abo chwng belaino selengo tei abono chwng belai ninda khaio. Karon omo hai khe thansani marino swbaina naimani, chwng omo khe bumrok khitarwi tini or Tiprasano kwbangma thwikhumu, kwbangma dukhu mankhumu. Amo hai rok khe chini o Tiprasano ori pori khai nai tongmani, abo chwng belai kheno ninda janogo. Amo hai rok ta wngthung, abono ang koina muchungo, omo hai khe bumrok khitarwi Tiprasarokno omo khe ori pori khainani ta naithung. Phiya ba bum rwui Tiprasarokno mwthagwi manglak. Tiprasarok o choba tini salchaya. O choba chwng teibo choba kotor khai thanai salchaya, salnwiya. Chwng nangkha khe ek sapta porjonto o choba khainani bagwi chwng thangwi tongo. Ang to bisi kok saglak, aswk tei jotono hambai. Bono bini bo tom nukha bo. Gana kalaijak mano hin sao do. Bon khitar hin gosi gop sino. Chwng dol tongo, chini dol tongo do. Chini dol tongmani bisingo chwng o nukha, nukmani bisingo chwng boron photo thang gari bising kha ta sino dra. Chwng kwtal sle rammani bo. Yang ni gari ase.